Erlendar skuldir íslenskra fyrirtækja og heimila gætu leitt til þess að bankarnir fari aftur í þrot. Starfshópur á vegum ríkisins vinnur nú að því að endurskipuleggja eignasafn bankanna. Til greina kemur að breyta íbúðalánum yfir í verðtryggð krónulán. Höskuldur Kári Skram. Gengisbundin lán íslenskra heimila og fyrirtækja námu 1.700 milljörðum þegar bankarnir fóru í þrot síðasta haust. Síðan þá hafa lánin hækkað verulega samfara veikingu krónunnar. Lán þess eru nú metin sem gengistengd eign hjá nýju ríkisbönkunum. Komi krónan til með að styrkjast rýrna þessa eignir og gríðalegt gengistap myndast hjá bönkunum. Tapið gæti hlaupið á mörg hundru milljörðum króna en til að mæta því verða bankarnir að ganga á eigið fé. Ólíklegt þykir að bankarnir ráði við slíkt áfall en til samanburða má nefna að samkvæmt nýsamþykktu fjárlagafrumvarpi fær ríkissjóður heimild til að veita ríkisbönkunum þremur alltaf 385 milljarða króna í eigið fé á þessu ári. Því verulega hætta fyrir hendi að bankarnir fari aftur í þrot ef ekkert verður að gert. Sérstakur starfshópur á vegum hins opinbera þar sem ísitja meðal annars fulltrúa frá Seðlabankanum og forsætisráðuneytinu vinnur nú að því að þróa leiðir til að breyta þessum gengisbundnum lánum yfir í annars konar eignarform. Niðurstöður liggja ekki fyrir en stefnt er að því að starfshópurinn ljúki störfum áður en bankarnir verða endurfjármagnaðir. Samkvæmt heimildum fréttastofu kemur meðal annars til greina að erlendum íbúðalánum verði breytt í hefðbundin verðtryggð krónulán. Lánin verða yfirtekin á því gengi sem var í gildi þegar þau voru tekin. Síðan verður verðtrygging reiknuð ofan á lánin til dagsins í dag. Þetta á að tryggja að jafnræði sé gætt gagnvart þeim heimilum sem nú þegar hafa sín íbúðalán í íslenskum krónum. Forsvarsmenn fjárfestingafélagsins Kjalar vilja að Kaupþing borgi þeim út gjaldeyrissamning á gengi Evrópska seðlabankans sem helmingi hærra en gengi Seðlabanka Íslands. Forstjóri félagsins neitar því alfarið að félagið hafi tekið stöðu á móti krónunni. Lillý Valgerður Pétursdóttir. Fjárfestingafélagi Kjalar að mestu í eigu Ólafs Ólafssonar kenndur við Samskip. Við upp á síðasta árs hafi félagi gert gjaldeyrissamninga við Kaupþing. Samningarnir fólu í sér að í október á síðasta ári átti Kaupþing að fenda félaginu 650 milljónir evra gegn fastri greiðslu. Skilanefnd Kaupþings hafði hins vegar tekið við bankanum þegar því kom og upphæðin ekki greitt. Þeir gátu ekki gert það. Á þeir tíma var mikil eftirspurn eftir evrum hér á Íslandi af hálfu erlendra fjárfesta. Við teljum að við hefðum getað selt þær evrur með verulegum hagnaði og vanefndir Kaupþings gerir það verkum að við missum af þessum hagnaði. Forsvarsmenn Kjalars telja eðlilegt að við uppgjör samningsins verði stuðst við gengi Seðlabanka Evrópu frá því í október en þá skráði bankinn evruna á 300 krónur. Seðlabanki Íslands skráði gengi evrunar hins vegar helmingi lægra þá og ljóst að Kjalar fengi 100 milljörðum krónum meira ef samningurinn yrði gerður upp út frá gengi Evróska Seðlabankans. Með gjaldeyrissamningum líkt og þeim sem Kjalar gerði fá fyrirtæki meira ef krónan veikist. Samningarnir voru nokkuð stórir eða hátt í 100 milljarðar króna í byrjun árs eða sem nemur hátt í einum fimmta varagjaldeyrisforða Íslendinga. Hjörleifur Þverr tekur fyrir að með samningunum hafi félagið tekið stöðu á móti krónunni og þátti að fella gengi hennar. Félagið hafi einungis verið að verja erlendar skuldir sínar. Hjörleifur sýndi fréttamanni hluta af ársreikningum félagsins því til staðfestingar. Þar sést að heildarskuldir félagsins voru 100 milljarðar króna mitt síðasta ár. Réttamaður fékk þó ekki að sjá sundurliðun á skuldunum en Hjörleifur fullyrðir að þær hafi verið í erlendri mynt. Við eigum íslenskar eignir, íslensk hlutabréf og í ársbyrjun 2008 skulduðum við töluvert mikið í erlendri mynt. Við töldum þá að það væri hætt á því að krónan myndi veikjast á þessu ári og ákveðum þá að gera þessa gjaldmiðla skiptasamninga til okkar skuldir væri allar í íslenskum krónum en ekki erlendri mynt. Segir Hjörleifur Jakobsson. Heilbrigðisráðherra þarf að spara hægrað og skera niður fyrir 6,7 milljarða á þessu ári. Mikil ólga hjá íbúum og í bæjaryfirvöldum í Hafnarfirði með framgöngu heilbrigðisráðherra varðandi Sankti Jósefsspítala og í Vestmannaeyjum vilja bæjaryfirvöld taka yfir rekstur sjúkrahóss bæjarins. Heimir Már Pétursson. Heilbrigðisráðherra bíður ærið verkefni að hefta fjárútlát í heilbrigðiskerfinu á þessu ári. Honum ætlað að draga úr útgjöldum upp á 6,7 milljarða miðað við fyrstu áætlanir fjárlaga þessa árs. Þar á til dæmis að hagræða með því að lækka lyfjakostnaðum milljarð, sjúkrahúsin á höfuðborgarsvæðinu að hagræða 2,6 milljarða og öldrunarstofnanir 1,4 milljarða svo eitthvað sé nefnt. Þá gera fjárlög ráð fyrir nýrri gjaldtöku upp á 360 milljónir króna í heilbrigðiskerfinu. Aldraðir og öryrkjar greiði 3000
krónur en aðrir 6.000 í innréttunargjöld á sjúkrahús sem skilar 100 miljónum. Þá vantar enn 260 miljónir sem ekki búið á hveða hvar verða innheimtar. Eins og er ákvörðun ráðherra að breyta Sankt Jósefsspítala algjörlega í öldrunarstofnun og flytja aðra starfsemi spítalans á Landspítalann og í Reykjanesbæ einna umdeildust og hefur verið boðað til borgarafundar málið á laugardag. Ég engan veginn sáttur við hana, mér finnst þetta bera mjög bratt af og ég finnst þannig ósáttur við það hvernig að þessu hefur verið staðið. Það hafa ekki verið neitt samtöl og viðræður við hvorki starfsfólk spítalans sem ég bæjar yfirvöld og okkur bæjar búa. Lúðvík segir að vel megi vera að það þurfa að hagræða en áætlanir heilbrigðisráðherra gangi út á meira en það. Þarna sé ætlunin að færa alla starfsemina út af spítalanum. Þarna er vel á annað 100 mann sem að starfar þarna í sérhæfum störfum og þetta er mikil breyting á blóðtaka fyrir spítalan og það er mikil ólga í bænum vegna þessa. Og í Vestmannaeyjum er óánægjan ekki minni þar sem sameina á spítala bæjarins heilbrigðisstofnun Suðurlands. Bæjarstjórinn segir bæjaryfirvöld treysta sér til að reka spítalann og ná fram hagræðingu í rekstri í samvinnu við ríkið. Hægt sé að samræma þjónustu spítalans annarri mikilvægari þjónustu í bænum eins og félagsþjónustunni. Við erum búin að fá okkur fullsatt af þessari aðferðafræði að flytja forræði stofnana og flytja störf af landsbyggðinni á höfuðborgarsvæði. Og þetta er eina af þeim leiðum sem við viljum grípa til þess að komum við vekk fyrir að svo verði með grundvallar þjónustu eins og heilsugæslu. Pálmi Haraldsson keypti ferðaskrifstofu Íslands aðeins tveimur mánuðum eftir að annað félagi hans eigum, flugfélagi Starlink, var lýst gjaldþrota. Kröfur í þrotabúði nema nú 20 miljörðum króna, en Pálmi er sjálfur stærsti kröfuhafinn. Höskuldur Kári Skram. Flugfélagið Starlink var lýst gjaldþrota í lok októbermánaðar á síðasta ári. Samkvæmt dönskum fjölmiðlum bendir allt til þess að gjaldþrotið verði eitt af stærsta í sögu Danmerkur. Kröfur í þrotabúið nema nú 870 milljónum danskra króna eða sem nemur 20 milljörðum íslenskra króna. Pálmi Haraldsson var stærsti eigandi Starlink í gegnum eignarhaldsfélagið Fons. Sama félag á einni Iceland Express sem í gær gekk frá kaupum á ferðaskrifstofu Íslands. Pálmi Haraldsson er langstæsti kröfuhafinn í þrotabú Starlink með 550 milljónir danskar eða sem nemur 11 til 12 milljörðum íslenska króna. Í samtali við fréttastofu sagðist Pálmi hafa sett 11 milljarða króna í rekstur Starlink fyrir bankahrunið. Hrun krónunar hafi hins vegar valdið því að ekki var lengur raunhæft að halda rekstrunum áfram. Pálmi bendir ennfremur á að með kaupunum á ferðaskrifstofu Íslands hafi Iceland Express verið að bregðast í breyttum aðstæðum á Íslandi þar sem nú sé nauðsynlegt að sameina félög. Að óbreyttu hefði ferðaskrifstofa Íslands stefnt í gjaldþrot og 70 manns vist vinnuna og viðskiptavinir tapa sínum peningum. Samkvæmt heimildum fréttastofu yfirtók Iceland Express skuldir ferðaskrifstofa Íslands við Landsbankan upp á mörg hundruð milljónir króna. Forstjóri Heilbrigðisstofnunar Norðurlands segir að nauðsynlegt hafi verið að flytja vist fólk úr einbýli á dvalarheimilinu Seli á Akureyri í tvíbýli á Kristnesspítala. Heilbrigðisráðherra segir það stefnu stjórnvalda að sem flestir vistmenn elli og hjúkrunarheimila búi í einbýli. Heimir Már Pétursson. Við sögðum frá því í fréttum okkar á þriðjudag að sex aldraðir vistmenn á Seli og Akureyri voru fluttir úr einbýlisherbergjum sínum þar yfir í tvíbýli á Kristnesspítala og voru margir þeirra mjög ósáttir við þessa flutninga. Í þeim aðgerðum sem heilbrigðisyfirvöld grípa nú til gert ráð fyrir hagræðingu ýmiss konar til að ná niður kostnaði. Er þetta svona kannski birtingarmynd þeirra hagræðingar sem við mættum að sjá? Eins og ég var að nefna að þá erum við að reyna og það er markmiðið með þessu, það er tvennt. Það er að viðhalda þjónustustíginu og það er að halda gjöldum á þeim sem að þurfa þjónustuna að halda í eins miklu lágmarki við mögulega getum. Það er það sem við erum að reyna. Heilbrigðisráðherra sagði að með aðgerðunum væri tekið á skipulagi og stjórnun. Halldór Jónsson, forstjóri Heilbrigðisstofnunar Norðurlands, segir að þessir flutningar fyrir norðan hafi verið nauðsynlegir en stefnt er að því að dag- og göngudeild geðdeildarstofnunarinnar flytji að Seli. Það var okkar viðstað að miða við allar forsendur þessu dæmi og í þeim aðgjörð þau erum að gera þá væri þetta rétt aðgjörð, réttlætanleg og lýsingin eins og hún var í ykkar fréttum, hún var ekki mjög sönn. Það vill enginn yfirleitt gera breytingar, hvorki sjúklingar eða starfsmenn. Það mjög ráðandi sjónarmið á þá tíðum. En við skulum sjá hvernig þessu fólki líður eftir skamman tíma. Fannst þér þetta fólk vera mjög hresst þegar var vera að flytja það? Það engin hress með breytingar yfir leiktir en mann sjá nákvæmlega hvernig það gengur eftir. Stefna núverandi ríkisstjórnar er að sem flestir íbúar elli og hjúkrunarheimila geti búið í einbýli. Svo sannarlega og svo er líka hefur það með markmið verið að bjóða fólki það að vera sem eins lengi heima og sem mögulegt er. Og sem betur við það gengi alveg gríðarlega vel.
Flutningur skurðstofunar á Sankti Jósefsspítala til Reykjanesbæjar er einkavæðing í dulargervi, segir Ögmundur Jónasson. Hann grunar að Róbert Vestmann býði átekt og verði færð verkefni sem verið að leggja niður í Hafnarfirði. Af og frá, segir Róbert, en hann vinnur að því að fá erlenda aðila til samstarfs við heilbrigðisstofnun Suðurnesja. Andri Ólafsson. Víða land er deilt hart á nýkynntar hægræðingatillögur heilbrigðisráðherra. Borgarafundur var haldinn á Sauðárkróki í dag og á morgun verður mótmæla ganga á Akureyri. Í Hafnarfirði hefur svo verið boðað til borgarafundar vegna niðurlagningar Sankti Jósefsspítala. Samfylkingin í bænum segir að svo virðist sem verið sé að einkavæða hluta starfseminnar. Það hafa verið í gangi ákveðnar hugmyndir einkavæðingu og einkaframkvæmd ákveðnar tegundar heilbrigðisþjónustu og þá fyrst og fremst að í Reykjanesbæ í hugmyndum ráðherrans þá felst það að fel að færa þessa þjónustu frá Hafnarfirði til Reykjanesbæjar og sama tíma og hann kynir tillögur sínar þá koma fram hugmyndir frá forsvarsmönnum Reykjanesbæjar yfirtöku á heilbrigðisstofnun Suðurnesja og í viðtali í sjónvarpinu í gær að þá staðfesti bæjarstjórinn í Reykjanesbæ að þar væri inn í myndinni að færa þá starfsemi einkaaðilum í té. Ögmundur Jónasson bloggar Sankti Jósefsspítala í dag og segir að Róbert nokkur Vestmann býði í Reykjanesbæ eftir þeim verkefnum sem færast munu frá Sankti Jósefs til heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Ekki rétt, segir Róbert. Hann hins vegar að vinna því að fá heilbrigðisstofnun Suðurnesja til að taka þátt í 2 ára rannsók sem geti leitt til minni kostnaðar í heilbrigðiskerfinu. Þetta verkefni þá unnið með stofnun sem leiðandi í heiminum í dag, sennanlega ein besta heilbrigðisstofnun í heiminum í dag. Og ef að niðurstaðan jákvæð þá ætla þessi stofnun að innlega þessi kerfi hjá sér og vonandi geta þá Íslendinga nýtt það seti framdráttar líka. Hvaða stofnun það? Ég get nú ekki alveg tjáð mig það en við væntanlega ef þetta gengur eftir þá munum við líklega skrifa undir þetta verkefni sennilega bara á næstu vikunum. Segir Geir á Horti. Styrkir til stjórnmálaflokkana voru ekkert skornir niður í meðförum Alþingis. Flokkarnir fá rúmlega 0,5 milljarð króna í styrki frá ríkinu á þessu ári, samkvæmt nýsamþykktum fjárlögum. Kristján Már Unnarsson. Ráðherrar standa þessa dagana í átökum við að framfylgja ákvörðunum Alþingis um sparnað hér og þar í ríkisgeiranum. Ríkisstyrkir til stjórnmálaflokkana sjálfra sluppu eins og er alveg undan niðurskurðarhnífnum. Styrkirnir byggja á 3 ára gömlum lögum en samkvæmt þeim þarf flokkur að hafa fengið að minnstakosti 1 mann kjörinn á Alþingi eða hlotið að minnstakosti 2,5% atkvæða í næstliðinum alþingiskosningum til að fá styrk. Fjárhæðin úthlutað í hlutfalli við atkvæðamagn. Samkvæmt þessu ákvæði skipta flokkarnir á þessu ári 371,5 milljón króna á milli sín. Þessu til viðbótar fá þingflokkar 65 milljónir króna til ráðstöfunar beint frá Alþingi og 70 til 80 króna fara á árinu í launagreiðslu til aðstoðarmanna þingmanna og flokksformanna. Fjárstyrkir ríkissjóðs til stjórnmálaflokka hafa snarhækkað á undanförnum árum úr 295 milljónum árið 2006 og upp í 510 milljónir króna. Hækkunin nemur 73%. Þetta er ekki einu opinberu styrkirnir til flokkana því sveitarfélögum hefur með lögum frá Alþingi verið gert skylt að styrkja stjórnmálasamtök. Kristján Már Unnarsson segir okkur næst frá því að ráðamenn Orkuveitu Reykjavíkur og Hitaveitu Suðurnesja eru sammála að fyrirtæki muni ekki geta útvega alla þá orku sem álver í Helguvík þarf innan 7 ára. Þrátt fyrir að þau réðust í byggingu 6 virkjana, 200 megavött hið minnsta vantar upp á, sem samsvarar því að virkja þyrfti til viðbótar bæði við Bitru og Urriðafoss til að ná endum saman. Iðnaðarráðherra hefur fyrir hönd ríkisstjórnarinnar gefið grænt ljós á að Norðurál reisi alltaf 360.000 tonna álver í Helguvík, en það yrði að framleiðslu getur tvöfalt stærra en álverið í Straumsvík. En hvaðan á að fá þau 625 megavött sem þarf til að bræða allt þetta ál í Helguvík? Hitaveita Suðurnesja áformar að virkja á 3 stöðum, á Reykjanesi, Eldvörpum og í Krýsuvík og ná þannig samtals 250 megavöttum. Þá vantar enn 375 megavött. Orkuveita Reykjavíkur hefur sett upp áætlunum 3 virkjanir í þessu skyni á Helliseiði í Hveralíð og við Gráuhnjúka og hyggst þannig afla 175 megavatta. Þessar 6 virkjanir dugu ekki til því enn vantar 200 megavött. Líklegt þykir að hort verið til Bitru virkjunar en samt vantar enn meira. Hluti virkjana neðri Þjórsár eða allar 3 gætu brúað bilið. Iðnaðarráðherra leggst hins vegar gegn því að orkan þaðan fari í Helguvík og segir að Norðurál verða að sætta sig við minna álver dugi rafmagnið frá Orkuveitu Reykjavíkur og Hitaveitu Suðurnesja ekki til.
Júlíus Jónsson forstjóri Hitaveitu Suðurnesja og Guðlaugur Sverrisson stjórnarformaður Orkuveitu Reykjavíkur segja báðir að þau fyrirtæki séu ekki stakk búin til að útvega alla orkuna innan tímarammans en álverið á að vera komið í fullan rekstur árið 2015. Í þingliði sjálfstæðismanna efast menn að rétt sé að útiloka Þjórsá fyrir Helguvík. Innaðar á þetta verður þá að koma með aðra virkjunarkosti ef hann telur þá ekki vera til staðar. Það er nú hafa verið taldir einir svona bestu virkjunarkostir okkar neðri hluti Þjórsár og mér finnst bara aðalatriði að koma hér með atvinnu skapandi tækifæri og hvaða virkjunarkosti við veljum til þess að uppfylla það. Að það þurfa þá menn að koma fram með. Ef þeir eru á móti neðri hluti Þjórsár þá þurfa að koma með aðra lausnir. Árni Mathiesen fjármálaráðherra segir ekkert í áliti umboðsmanns Alþingis kalla á ógildingu þeirrar ákvörðunar að skipa Þorstein Davíðsson í embætti héraðsdómara. Hann hyggst ekki segja af sér vegna málsins. Höskuldur Kári. Árni Mathiesen skipaði Þorstein Davíðsson í embætti héraðsdómara þrátt fyrir að dómnefnd hafi metið þrjá aðra umsækjendur hæfari. Dómnefndin sjálf hefur gagnrýnt ákvörðun ráðherra. Nú rétt fyrir áramót skilaði svo umboðsmaður Alþingis frá sér áliti vegna málsins. Þar segir meðal annars að miklir annmarkar hafi verið á undirbúningi og málsmeðferð Árna. Álit umboðsmanns Alþingis, ertu búin að móta skoðun á því? Ekki kannski endanlega, en ég hef búin að kynna mér það og láta að skoða það vel og mun síðan svona þar ég búin að fara betur yfir það. Sjá hvernig maður getur brugðist við því í framtíðinni. Embættisfærslu þínar í þessu máli hafa verið harlega gagnrýndar sumir jafnvel að segja þetta sé lögbrot muntu segja af þér? Nei, ég sé nú engin tilefni til þess. Árni segir ekkert kalla á að skipanir verði dregin til baka. Nei, ég hef nú ekki séð neitt í þessu sem að gæti leitt til þess en það kemur fram hjá umboðsmanninum að þó hann sé að gagnrýna þá telja hann ekki að þetta myndi leiða til ógildingar.